aton kulawan, iton pangyaay-kiay. Hinduduang nga taga-Hunta probinsya. Ira ko na iton mag-ano. Mga sakayan, karawatan naton, iton na pagsayaw ni Vice Governor Mark Season Gutisan, kamamanisan, iton na aton na Marion sa mga panalawigan member, Attorney Melchor Diego Vergal Sunata, Maestro. This is Salcedo Town Fiesta 2024 Western Summer. Waray TV. Subscribe.
Daw nga salamat, Vice Governor Marcar Sison Gotisan and the Sangrang Panalawigan Member Attorney Mongchor Liego Mergal. Ano maupay kapag sayaw hin amin nyo. Pakiani natin. Okay, usa na ang amin nyo. Hindi kita maglalangan. Amin nyo ni Sir Edwin Torres. Sir Edwin